Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi wa syukri lillah. Ri seseta idi umma sellengnge, hal yang paling pertama dan utama iya engkae masero sitinaja rifakkiasse iyanaritu persoalan teppe'ta lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Nakkeda magai, nasaba iyanae teppe'e iya engkae wedding pannessai aga iya-iyanna engkae ifukedo ki lebo'na iye tanaewe. Iyanaro fassabarenna untuk lolongengngi appahangeng malomoe ri sesena teppe'e, makkedai bacana to fanritata, na iya riasengnge tau mateppe iyanaritu yang mampu memiliki at-tasdiqu bil qalbi. Mappattongengngi nasibawai ati. Yang bisa kita jabarkan juga bahwa narekko irafangngi alenta mateppe lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, ifakkiasse'i iyaro atitta, situru'i nennia sicoco'i dua kalimat syahadat yang pernah kita ucapkan. Jadi, aga akkelonaro naribaca dua kalimat syahadat itu, maka iyaro atitta harus nafakkiasse'i iyaro gau'e. Kemudian yang kedua adalah wa iqraru bil lisan. Na iya riasengnge teppe iyanaritu harus nattekeng lila. Yang kemudian untuk penjabarannya, sininna iya engkae messu fole ri temutta, iyanaritu harus situru nennia sicoco'i makna dari dua kalimat syahadat yang telah kita ucapkan. Dan yang ketiga adalah wa amalun bil jawarih. Na iya riasengnge teppe iyanaritu engkanai fangkauketta, amalatta, sicoco'i sibawa akkattana dua kalimat syahadat. Nafegana namassu akkattana dua kalimat syahadat, ketika kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka ri sesena tau mateppe'e natentuangiwi makkeda degaga fuang sangadinna Puang Allahu Ta'ala, natentuangiwi makkeda iya atannaka Puang Allahu Ta'ala, natentuangiwi makkeda sininna iya engkae maelo nafugau nennia nafafolekki lebo'na iya tanewe harus sicoco'i nennia situru'i iya engkae najjellokeng Fuang Allahu Ta'ala. Demikian juga orang-orang yang beriman itu harus nattokeng ri laleng atinna makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang terakhir, kemudian apa yang dibawa itu adalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesemuanya harus diyakini dengan sebaik-baiknya. Kemudian diikrarkan dengan lisan, kemudian yang ketiga adalah mengamalkan segala bentuk yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tau-tau malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Untuk lebih memudahkan kita membumikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya akan coba mengutip sebuah riwayat iya engkae rirampe ri lalenna kitta haddese Sunan Ibnu Majah dan lain di antaranya. Suatu ketika, engka seddi sahaba mangoloki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, e surona Allah Ta'ala, ausini wa ajirni." Werekka wasiat, na iyarega fangajarika, e surona Allah Ta'ala. Dan ri seseta idi umma sellengnge, iye gau'e masero kanja riaccueri. Kada fega iyaro, dalam kehidupan keseharian kita, yakin dan percaya musti farelluki attangnga-tangngareng lao ri fadatta rufa tau. De nairulle baca manengngi aleta, sehingga terkadang kita butuh nasihat, kita butuh wasiat dari orang lain. Apa yang diriwayatkan dalam hadis ini pada hakikatnya mancaji petunjuk lao kuridi makkada, narekko meloki pahangi aleta, meloki pakanjaki kedota, jangan berhenti untuk minta nasihat terhadap sesama, apatah lagi meminta nasihat terhadap memang orang-orang yang layak kita mintai nasihat. Narekko persoalan botting, akkutanaki ki Fa Imang, akkutanaki ki Pak KUA dan lain-lain sebagainya yang terkait dan memahami tentang itu. Narekko persoalan aggalungeng, akkutanaki jokka ki PPL, akkutanaki lokka ki pertanian, nakkada magai, yakin dan percaya ada nasihat yang sangat kita butuhkan di sana. Iyatonaro passabarenna sahabae, nasaba persoalan agama melo nakkutanang, nainaro nakkutana lokki Nabitta, "Ausini wa ajirni." Werekka nasihat, werekka wasiat, e surona Allah Ta'ala, yang bisa mengantarkan saya untuk hidup bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Kemudian ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabbere wasiat ponco lokkiro sahabat. Dan ini juga taddampengekka maraja, termasuk kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mafonco'mi bacana, na iyakia maluang masakka akkattana, de natofada idi saisanna umma'na, madari malampe ladde bacata, mega ladde ibicara, tapi de nirisseng makkada aga cappa'na. De nirisseng makkada aga isorosa pole ki bicaraiwe, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nah, di antara wasiat yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokkiro sahabae ternyata mewakili tiga konsep keimanan iya engkae denrero irampe, baik itu beramal dengan al-jawarih maupun itu al-iqraru bil lisan, demikian juga dengan at-tasdiqu bil qalb. Di antara nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Idza qumta fi shalatika fasalli shalatan muwaddi." Makkeda Nabitta, narekko makkeddeko pafole pasilennerengngi pakkasiwiang sempajangnge, rafenni alemu sempajang paccappureng iya engkae mufogau. Nah, jamaah yang dirahmati oleh Allah, ini adalah pesan yang sangat singkat dan malomo ipugau. Pasana iya wenni, alhamdulillah, purani ipapole sempajang issewe. Insyaallah matu meloki mattarawe nennia meloki massempajang witri. Narekko melo i riacceri ro pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kumta fi shalatika fasalli shalatan muwaddi." Matu narekko to massempajang tarawih, rafanni aleta sempajang tarawih paccappureng, aja'na tarafangngi aleta makkada wedding mofa irafi wenni fema, wedding mofa irafi wenni-wenni mangolo. Rafanni aleta paccappurengngi. Aja'na tatajengngi wenni fena makkada to jokka mofa mattarawih. Sehingga dengan demikian, narekko irafanni aleta sempajang paccappureng iya engkae melo ipegau, attarawengeng paccappureng iya engkae ipugau, mabbittiri paccappureng iya engkae ipugau, aga iya engkae ipukedo ri lalenna ro pakkasiwiang sempajang. Saya yakin dan percaya narekko masse'i akkatenningetta makkada paccappurenni massempajang tarawih, saya yakin dan percaya makanja ladde'i bateta massempajang. Musti ipakanjaki roko'e, musti ipakanjaki ittidaleng, musti ipakanjaki suju'e, ipakanjaki abbujurunna atie marengngerang lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna pakkasiwiang sempajatta, nasaba paccappurenni siolo Puang Allahu Ta'ala, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maka itu yang pertama. Yang kedua, mabbere pangaja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna iya pasenna makkada, di dalam kehidupan kita sehari-hari, degaga mulle missengngi makkada aga melo kajajiang ri wettu-wettu mangoloewe. Makkadana Nabitta, rafangngi alemu sempajang paccappureng iya engkae mupogau, nakkada mage, nasaba de nairisseng. Narekko furaki matu mattarawe, furaki massempajang issa matu, de nirisseng makkada aga melo, furaki mattarawe, furaki massempajang witiri, de nirisseng makkada aga melo kajajiang. Wedding jaji mattengngaki matu massempajang tarawe, ternyata nalai narapi wettunna nala taro-tarona Puang Allahu Ta'ala gangkana de nirapi sempajang witiri. Atau pura siki massempajang witiri, melo siki lesu lokki bolata, de nairisseng makkada fegi monro wettu melo nala taro-tarona Puang Allahu Ta'ala. Wedding jaji matu mattengngaki messu pole ki masigie melo ipasa sandala'e, naluru engka malakul maut melo malaki, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Sehingga dengan demikian, degaga mulle tasserei makkada aga melo kajajiang ri wettu-wettu mangoloe. Makanya iyanaro passabarenna, selagi engka kesempatan nawerekki Puang Allahu Ta'ala, pasilennerengngi pakkasiwiang sempajangnge, pakajanjaki memenni bateta massempajang, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang ketiga, makna yang bisa dipetik adalah pakkasiwiang sempajang iya engkae narampe Puang Allahu Ta'ala ri tujunna ro pasenna. Ternyata itu mewakili seluruh nilai kebaikan yang ada di muka bumi ini. Adega nakkada bacana agamata, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kemudian yang kedua adalah, "As-salatu miftahu kulli khair." Majeppunna sempajangnge nalawaiki pogau'i ritellae gau-gau al-fahsya atau perbuatan yang bisa merusak secara personal. Al-munkar, perbuatan yang bisa merusak diri kita maupun juga merusak orang lain ataupun merusak lingkungan. Kemudian yang kedua adalah as-salatu miftahu kulli khair. Na iya sempajangnge fattimpa'na sininna decengnge, sehingga seakan-akan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan pesan kepada kita, selagi nawerekki kesempatan Puang Allahu Ta'ala kilebo'na iya tanewe untuk pegau'i siaga rupanna deceng maddupa-dupang, aja'na tafattanjengngi, pegau memenni. Maka ketika nawerekki Puang Allahu Ta'ala waramparang, taddampengekka maraja. Genna'i sipassekkereng iyaro waramparatta narafini haulna, maka secara otomatis sebagai hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apperi-perini pessui sekketa, aja'na tafattanjengngi, baja bisengadi winampa melo ipessu, narekko narafi wettunna pessuni sekkena, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Nakkada magai, selagi nawerekki kesempatan Puang Allahu Ta'ala, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Na persoalan sekke narekko melo ipikkiriki nasibawai madeceng, yakin dan percaya sitongeng-tongenna anu malomo. Itentuangi ri seseta idi umma sellengnge makkada, na iya engkae werekki dalle iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Ri seseta idi rupa tauwe kilebo'na iya tanewe, kapasitas kita hanya berusaha dan berusaha, akan tetapi ternyata hasilnya adalah de'gaga lain sangadinna fabberena Puang Allahu Ta'ala, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maka ketika Puang Allahu Ta'ala itentuangi makkada alena werekki dalle, tentu natoro Puang Allahu Ta'ala dalle iya engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala pekku carata pakkegunai, dan termasuk salah satu di antaranya adalah ketika genna'i sipassekkereng pessu lalo sekke'na, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iya maki namadari makuttu tauwe pessu sekke'na nasaba de nafahangi. Magi na de' napahangngi, saba' maderri akkalemmi bawang matanre, ternyata de' napadecengi tangngana bacana agamae, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ternyata gambaran kecil untuk mengeluarkan zakat ini engka akkalerafangeng mahonco. Aga iyaro? Taddampengekka maraja. Ibu-ibu, yakku to jokka pasae melli bale loppo. Iyaro ku to pura melli bale loppo, yala lesu lokki bolewe, kira-kira inasu maneng ga iyaro balewe? De'. Jawabannya de'. Aga pale ipugau? Ternyata narekko to melli bale loppo, aga ipugau? Yalai yolo sessi'na. Pura yalai sessi'na, yalai assang-assanna, yalai dori-dorinna, yalai aga iya engkae mattonce koro iya weddingnge solangiwi narekko rianre. Yalai peruna dan lain-lain sebagainya. Ternyata itu semua adalah gambaran ketika riwerekki waramparang ki lebo'na iya tana, itu adalah gambaran kita mengeluarkan zakat pada harta yang kita miliki. Ada harta yang semestinya kita tidak manfaatkan dan diperintahkan untuk diberikan kepada yang berhak. Maka ketika to melli bale, yalai assang-assanna, yalai sessi'na dan lain-lain sebagainya, sama hakikatnya ketika kita mengeluarkan zakat, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pura si yalai maneng iyaro, aga si ipugau? Inasu togi ha, itafa togi ha, itunu togi, apalagi yang terjadi, narapi wettunna yanre, yakin dan percaya, de'na yanre maneng iyaro bale, nakkada magi bale loppo. Magi na de'na yanre maneng, de'na yanre ulunna, de'na yanre bukunna, aga iyaro akkalerafangenna, bukunna nennia ulunna, iyanaritu mancaji akkalerafangengngi ri tujunna fassidakkaiwe, ri tujunna infake, ri tujunna wakkafoe dan lain-lain sebagainya, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maka ketika nawerekki Puang Allahu Ta'ala dalle masagena, genna isi passakkareng, passu laloi sekketa, nakkada magai, narekko rianre manengngi, ripakkeguna manengngi waramparatta ki lebo'na iye tanewe na de'na ripassu sekke'na, pada modele'na narekko to manre bale, bale loppo, yanre manengngi ulunna, narekko naddaki engka coki mitaki, makkedai cokiwe engka mopa ulu muala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Itu gambaran kecil. Nulle engkana makkutana makkada, "Magani pale Ustaz ku bale lure-lure?" Iya ku bale lure-lure de' gaga masalah. Aja' na tale sessi'na, aja' na tale ulunna, aja' na tale assang-assanna, aja' na tale bukunna, anre manenni. Nakkada magai, nasaba bale lure-lure. Artinya bahwa narekko nawerekki waramparang Puang Allahu Ta'ala, de' nagenna sipassakkareng, idi' napakkeguna manengngi sekeluarga, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Maka dengan demikian, mengamalkan segala bentuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, itu bentuk penjabaran keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu yang diberikan, aja' natapattanjengi, bajapi sangadinna nampa melo tapigau, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua adalah, makkadasi pasenna Nabitta yang mewakili dengan dari sisi perkataan adalah, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala takallam bikalamin ta'tadziru minhu ghadan." Yang berarti bahwa jagaiwi lilata e, aja lalo natappoada narekko de nasicoco elona dua kalimat syahadat itu sendiri, yang bisa berakibat ke depan kita menyesal terhadap apa yang kita lakukan, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Seddi to panrita jokka ki Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aga napau iyaro khalifaiwe, to panritaiwe, to maccaiwe. Aseng, "Ya Syekh, inni nasihun laka, majeppunna iya meloka mabbere naseha lao riko. Wa musyaddidun alaika, na iyakiya iya naseha iya engkae maelo wabbereang, wedding jaji masussa ri sesemu." Nakkeda magai, materre ladde'i pangajana. Aga napoada Pangulutta Harun Ar-Rasyid makkedai, majeppunna Puang Allahu Ta'ala pura nautusu tau iya engkae masero ja dibandingkan iya. Nakkeda magai, Khalifah Harun Ar-Rasyid adalah seorang khalifah, te seddi tau penguasa, seddi pemimpin. Na iyakiya apa yang terjadi, napodangngi iya to accewe makkeda, majeppunna Puang Allahu Ta'ala pura nautusu seddi tau kaminang maja. Niga iyaro tau kaminang majae? Iyanaritu Fir'aun, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, Allah juga mengutus orang yang lebih baik dibandingkan kamu. Kamu adalah orang yang memiliki pengetahuan, akan tetapi Allah juga sudah pernah mengutus seorang nabi yang sangat luar biasa. Na iyakiya apa yang terjadi? Makkedami Puang Allahu Ta'ala, "Jokkako e Musa, lokkaki Fir'aun, wa qula lahu qaulan layyina." Na iyakiya poadangngi Fir'aun nasibawai ada-ada alusu, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Mungkin kebenaran yang akan kita sampaikan, akan tetapi ketika tidak sesuai waktunya, tidak sesuai dengan momennya, de nasicoco sibawa taunna, aja lalo tapalettu'i, namu adu tongeng, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Apatah lagi narekko anu masalah, ele-kele araweng maggosip, naudzubillah min zalik, jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yang terakhir, wajma'il iyasa mimma fi yadin nas. tugas yang mewakili hati kita adalah jaga hati kita dengan sebaik-baiknya, berputus asalah terhadap apa yang dimiliki oleh orang lain. Maka dengan demikian, senantiasa kita melihat apa yang ada pada diri kita, kenikmatan yang diberikan oleh Allah, yang insya Allah mengantarkan kita senantiasa mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Tanafodo napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala assiruntuketta ilalenna iye wennie, gangkanna irulle tiwii teppe'ta ki lebo'na iye tanewe, mannapancajiki ata malebbina Puang Allahu Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.